Ulimi wa nsomba umatilola kukhala ndi nsomba ngati chakudya komanso njira yopezera ndalama. Ndipo izi zatukula umoyo ndi thanzi pa banja lathu. Tikaweta tiana ta nsomba tatimuna ndi tatikazi limodzi, nsomba zimayamba kuchulukana mwachangu. Izi zasokoneza kwambiri phindu pa ulimi wathu. Ngakhale timayika manyowa kawirikawiri komanso kudyetsera chakudya chowonjezera, takumana ndi mavuto popereka zofunikira zonse ku nsomba kuti zikule bwino. Komanso sitingakwanitse kudyetsera chakudya chowonjezera pa ulimi wa nsomba. Zili chimodzimodzi kuti ana ta nsomba tatimuna tokhatokha. Kuti tithe kukhala ndi phindu pa ulimi wathu, tsopano timakolola ndi kugwiritsa ntchito nsomba zazing'ono. Okondedwa wanga, ungakondofotokoza izi mwatsatanetsatane? Inde, tapanga msampha wa nsomba osavuta. Inunso mukhoza kupanga kuchokera ku msenjere ngakhale waya wopangira makola a nkhuku. Pangani mono pamene inu mwalumikiza zidutswa ziwiri zooneka ngati chulu pamalo ozungulira omwe ndi opanikizika kumapeto. Amalola nsomba zazing'ono zokha kulowa. Kuti zikopeke kulowa, ikani nyambo ngati zonyenyeka za nsomba. Timagwiritsa ntchito chidutswa cha ukonde poyika nyambo. Dikirani kwa ola limodzi kapena awiri musanatulutsemo. Tsopano mukhoza kutulutsa nsomba mosavuta kudzera pamalo ena ochepa. Timagwiritsa ntchito msamphawu pamene nsomba zathu zayamba kuswana. Pamene tinsomba ting'onoting'ono tafika pa msinkhu oti tikhoza kudya, kugulitsa kapena kugwiritsa ntchito ngati mbewu, timatha kugwiritsa ntchito kawirikawiri. Potero tikhoza kuona bwino msinkhu wa nsomba ndi kupereka malo abwino ku mbewu ya nsomba yomwe yayikidwa. Njira iyi imatilolanso kukolola nsomba pafupipafupi. Banja lathu limakonda kudya nsomba zing'onozing'ono, pena timagulitsa kapenanso kusinthanitsa. Kumapeto kwa sizoni kapena kuti nthawi yokolola, timakololanso nsomba zazikulu. Zina zimasungidwa ngati makolo a nsomba zomwe tiwetenso, ndipo zinazo zimagulitsidwa kapena kuthera m'mbale mwathu kumene. Yesani, tikufunirani zabwino zonse.